hula so alama bang EPHL silong kito hemprek aning kahang bek arara tumbang ke jong si do pulutang te EPHL silong durung didat nang jipo nangli tum BJP atum ke okil gogoi hemprek alam kaninja posin nangli tum aphan puka gorom no pusi ipo nangli puso ep lo pusin nangli tum aphan akoi to koplo lasi ahopet penda nangli tum BJP atum nangli puso ep okil gogol ke EPHL si aphan kangnek pen warning si pidikang ari hi jong sita warning si pitikang puke pilo nang tum karbi puchori de nang tum karbi det kali kapre akhai banta nang tum kroi nang ji pusi alang li ke assembly along rajor dolong amepu mate la asip sagor long MLA okil gogoi kar benglong arata farman la pen hemprek a farman assembly along lam ningje tunjiman ningje tunjiman kardom nelimen sondro sing rongpi aprangsi ani karbi live kelang ara dona fan kardom nang pajereklo kardom ani wang tanang li tuma phani si akenang sot la pen break jeka berta na kiwan pibo mason thot si pini le thot sitami isi akenang sot berta na kiwan pije phansi nonneli chisik pontang no nonneli dong kangni abang pho phanang li tum theklong plotang te chinik lo la pen alang li phan ka chapa chini je akenang sot do ulang puneli matha dam de athema alang li baduta kalilo alang li ke bharatiya janata party along lamjai sarpo along lo Laichan Engleng alang li aprang ke students leader lo la pen kapre khamphang song long sitame active mate kam klembo ma bang phik lo keching sinang li phan NE karbi life long kardom pajerek lo nang li pen keching ki kechan kang tung la lo APSLC ratcharia song atum ingdeng proxy mahan ke thegarani talon that pen halabang so katalon amei long haladak okil gogoi alang lilam the chepaklang pon lake article 244A implementation mate state within state labang kenili chedon pame pusi lam the chepaklang pon do labang so rat of thing no lam jai depen APSLC ke kroyarat tum sitame aning arong pro son si ke thek ponong do lapen non heb jong APSLC tum pherang kya melong kangnia hut nangli tum BJP aphan akoi nangkar bok lake okil gogoi dak kar benglong long wang pen foundation they are ni article 244A mate hemprek alam kaningja pot si BJP tum kya phuka gorom lo o sinangli tum aphan si akoi nangkar bok dokok lasi laso puthak ahok pet pen BJP atum okil gogoi dak kewang pen hemprek alam kaningja pot si aphuka gorom lo ma rada tum alang li tum lam thepaklang dat pot kachini kangtung dokok thai ta article 244A implementation aputhak BJP atum alam the kopilo athmai li tum langdam nang hemprek akang thi malam pulatang the lake song polam ave abang putin kar benglong arara tum a sentiment mate akar I alam the penak lasila bang so puthak lang hin pen kopisi pujima lapen dak okil gogoi la dakar benglong ke wang pen halabang sorni ke ning jitikang alam the alang li tumai hin pen kopisi lam klar mate lam voi to ning tung lo anton alam kachini ponje panili boi ponpo aprang sinang li tuma phane PSLC atuma koinar boklo nangli tum BJP atum ke okil gogoi hemprek alam kaningja posinang li tuma phan phuka gorom no pusi ipo nangli phuso ep lo pusinang li tuma phana koi dokok lo lasi ahopet penda nangli tum BJP atum nangli phuso ep lo ma dake aprang sini any life kilang akorte bang phutum do ana korte la pening jir do ana phana aprang si kardom pilo akinang sot bangela henlo okil gogoi phan first chinina lang bang okil gogoi dak hemprek alam kaningje ke nitumanda welcome lo alang phan same reality ko pilo hula bang rat chini se akime la sopan sini tum counter ke pi rat chini se akime adima bangela henlo je okil gogoi ke dak rat along wanglote hemprek alam pupo autonomous state alam hompurno homorthon to nitum ke fully support pusi alangli ningji tikang lo mesen lo la soka ningji teng alangli claim ma hula so alama bang EPHL silong ki do hemprek aning ke hang vek arara tumbang ke jong si do pulutang te EPHL silong durung didat nang ji po bang athe bipod ma la so okil gogoi ke double standard akam claim lo athe nangli tum chini ma je arni si bag karbi anglong aputhak pen hemprek aputhak pen assembly along kunatni alangli waidak pen je karbi anglong aphan hemprek pinangji pukaningje duma number 1 number 2 ke jongsi okil gogoi jongsi individual alangli inudwet amuni si kaningje alangli raijo dol apen a president da kali pulotangte labangani liputhaiwe sa jongsi party ben jongsi alangli kaningje pulote alangli party a resolution bang rat achatay along wantha alangli party long tawe lasilake individual lason thot au khilo goi ke lake asam long non het jong lang mati bihalia election ke bihalia long election ta opposition do anatum along penta aku kaprek a candidate klang rok kobi polo latum opposition ang bong long pen isi ke tonte lapen
APHLC along arat atuma phan isi ki than kang tung bang lain lo okhil gogol ke APHLC aphan kang nek pen warning si pitikang ari hi jong sita warning si pitikang puke pilo nang tum karbi puchori de nang tum karbi det kali kapre ka khai banta nang tum kroi nang ji pusi alang li ke pitikang nang li tum ko son nong buji ne nili asamis ka buji ke nili la son si ka buji dum tangte APHLC atum okhil gogoi kece asu pusila tum pupumati kece asu phanta pon nangji pukaningje bangke ci withdraw nangji pola tum APHLC tum ningje haima hula bang sini tum ke pudun APHLC ke training si pitikang APHLC ke latum phan leadership training si pitikang lasi hala so leadership training along kece asu phan nang tum deng pon tu pu bangke ki pu bangke latum bang kroi krima jongsi kroi kri pulote latum APHLC pen punang pumati okhil gogoi phan nang tum ke cheso phan ponai pu bangke okhil gogoi kaningje ke chokche develop pukali non bangke welcome puke tar mane ultimately pilo ke cheso phan ta latum accept lahelo nitung pu bangke la pen okhil gogoi dak ki bangke lake itu mangbong division akuri phan okhil gogoi jongse ami thang homosti long jongsi kapre kalam ningje pu sonde lake itum pu thaibe la pen jongsi okhil gogoi assembly long ta autonomous state apu thak men haladut putela tani tum kroi hai sida lagi lason ke avimati tamane athak ke ili tum pan hempre ke hang amen nang ningje tikang lo hala alang assembly long bangke 2013 aningkan ni time again na solam ningje lo jakas pen lo dake ji ai ka thar mata alang ke talks ki pon ve ke bang lo mati ji ai ka thar pilo autonomous state agreement ave pin pulo tengte jakas tok jutkok ke kumani phan koi thai dolang mante EPHLC leader ji ai ka thar galima jaiga thara malomati lasi pachunune detlo thekte detlo ni hempre ke hange karbiang lo arada phan nang dia det noi pu bangsi pu nai jaiga thar ke athe piposi ne puma lasi la sodim lo hempre ke kroya arada tu hempre ke kroya arada tu hempre ke aphan aning hang ve ka tum ke sungpik sig dolo bang pharo hini sose arada phan ili tum compensation pinang kok BJP a party pen hempre ke hang ve ka long kithi abang phu bang phi sohit a leader tu maphan ili tuma chikimo pon a leader a songjap pi tuma bang phan bangke bang pharo hini sose ke government pen 5 lakh atangka BJP a government pen sepilo la suang bong pen alangli talks pachun thek thedak pulote agreement ave pin non rathur pak pen da 30 department nge wanla pulo tangte non jakas pen a movement na bangke padailu de pajut kok pulote jai ka thar ke adai chenang po la pen lasi la suang bong pen si rat atum aphan kachoning ri bang la henlo ili tum atuar kapre pen chesong rat thur pak ke bon kankir pen chenglok itum dharna ke do pen chenglok rat armu ga chijeng pen chenglok ili tum claim pen rong pen sikai sisi paisa ke rung pen ili tum chesong si ili tum 30 department wan la anchot kalilang ta hempre ke itum liunila la pen non sitame hili kaman rong rang pen government phan ka chidan ke hili ke up pen bomi pang bo pen pu itum chidan lo non MOS anal a level nang lil lasi ladak abangke ili tumke la hinia towar trial oposi non abangke ili tum la che don thora government along bang ning sipen dodun sina kaching sai pen ke pachun ponji un alidar along bang ili tum chi pachong nun sita ili tum ka chi pachong ke jong si hemprek wan det pulote ili tum Dr. Tuliram rong hang CM sar alang li le man do chot kelilo karbia khai tuman ta amana peng dupo aposi non abangke hile kaman ben da try lo kibon gang kir ben da try lo la se true dialogue ating ben le hemprek ke ilitum non kiwan ji phan bor inang pusin ili hin pen choni repon chok nang le phan puthon ne le kar ju khang tung na lo okhil gogoi alam thele thot hala bang sa melong alang le kaning je thula pulo CEM Dr. Tuliram rong hang a leadership pen ke hemprek ke long ne lo pusipo la si PSLC phan si pahai nang punon ke pusa dakarat atuma phan alang li lam the chepak lang tikang la si nang li hin pen ku pisi pu pala so puthak Tuliram rong hang si wan po hemprek ke la solidar si wan po la confidence dolo ning thir thip lo sita okhil gogoi ke hemprek ke hang along ka disturb abang lo pusini ke pui la sila da ke rat mang hunang ne hemprek ke hang long ka disturb ali dar lo bolote okhil gogoi lo karbiang long bang ke jai ga thar lo la tum si disturb lo hemprek ke hang lo athe bang hemprek pulo la tum 6 sidul pu bom la 6 sidul already do tang lo 6 sidul aja kong pang tang ponji pansi itung i claim lo mati te la so dim long different set ke gibi nai alam se velo la se ultimately ke okhilo goi ke karbiang long pan thang contribution da velang la ke contribution avelang aposi karbiang long alam along nang soidun kep ke de je fansi ni lige chuning rilo pamo het na le paklang lo just met assembly along pini arni anta alang le hemprek
alaman chot kali kar biang long long ka chingthura phan punan kapre kapre ka jat alam pusitami assembly long alang leke alam the che paklang le pinang la pusona bang pusi la dakar biang long pulonia long bang pensi hemprek along ne che dondun pula bang ke alang isi drama isi alang le rada thengno ka che paklang ka che parjana phan chot rada long lam ke jai hut alang le phan pahang dun jo phan chot la pusinang lihin pen ke non lam the che paklang ponor se ke pajut sila lo nang li tum jasamet dak hemprek alam pulo tangte pamohet nang lipulo dak six schedule polam the nang lipu da joni sini lelam the purpo lasi six schedule lapen ili tuma bangke hemprek labangso autonomous state labangso alam thesi ili tubang bong obe mia tuma phanta penang an isi kapa confuse asonta dokoklo athemai li tum six schedule ka pangtang longsi ka cherap dunang ji ma mate hemprek longsi ka cherap dunang ji mate latuma ka cherap kupido lasi laso alam the dokok lasi laso aputhak nang lihin pen ke pajut si kupisi than pakla ring kali la ke hedi six schedule ke nangni bage majuk da pubang awela da confuse awe rada tumke ka confuse ke nane samson teron si confuse nane la ke bang phan plak bor ida deti autonomous state level sita six schedule do kokpo la ke ituman nang ke thanai alam se galilo kachini tang alam lo sita la samson teron ephlc leader kachi krong bang thak bor ida la tungke autonomous state si nang cho di six schedule nang ni tang hopo kumata lidar mati six schedule nang ni pu bangke sita ili tum ki pu bangke non ke dobo ma six schedule la bangke la so jakong pen bangke enough kalilo pu ba la so phan jakong pangtang nai pulote ituman provision dolo article 244A of Indian Constitution long dolo hala so Indian Constitution long article 244A jong si chun lo pulote state within state along si ili tum ke dak chari pon long po lasi la so example ke Meghalaya long dolo Meghalaya long autonomous state created pen api itum 69 create lo 71 ke full pledge plan det la ana explanation bangai ili tum chini pakalo lasi non sita ili tum bangke 62 nang nei ma 62 nai ma la so dim lo differentiate lang nai pulo tangte itum ke idum neighboring state Nagaland lo alam ta chini nei hala Mizoram lo alam ta chini nei latum lo 62 la ja kong kan thema 62 do ma alam ta chini nei lasi 62 pe autonomous state ke differentiate alam pavidat nei lake mothe ituma bangke non kinangi bangke article 244A long do Indian Constitution long do kok afita piposi tumanang piperek ma pu bangsi tume punai laino man choro loke hai non langdam nang dak APSLC tum ingdeng troksi mahang ke thek arani labang sorni o khil gogoi sitame alang lik rajor dolong ami phulo lapen non sip sagora long IML lo lasi alang li dakwang pen article 244A implementation mate state within state pa bang alang li chekroi pame pusi pulo lasi pamo het alang li Laichan Engleng ake hai tap pulo alang li ke rara thengno lam ka chepaklang chot isi labang ke alang li isi drama isi alang li isi ke kher chot la ke rara phan ka pa manghu phan chot pusi pulo lasi ke bang jilang apor hut APSLC atum alang li tum claim rapet la pen alang li peningan ingkana bang ke chief guest lo okhil gogoi assembly along inut alang li ta MLA lo posi Assam assembly along alang li ta lam kening jedun lam ka paklang don ji arpu do mate alang li jongsi aning hang pro tangte alang li long our side do lasi ke bang jilang apor hut assembly along rajor dol long amepu mate la asip sagor long MLA okhil gogoi kar benglong arada farman lapen hempre ka farman assembly long lam ning jedun jima ning jedun dema lake aporsi ethanpo tangte pinia bangke labangso ka chingki ke chithan lanse ington ponkokpo kadogoi phanta kurbang thu dome thakne